De leir mé an nuair dhearnach so go sciop é rís. Is tócha go bhfuil díma orm nach bhfuil an tara ag ghlacu le na moltaí a tháinig ón túrascáil, ón costa, agus an rud ba hábhachtaí go mbeidh ionadaíocht I gceist ó ga Gaeltacht. Agus ní dóilm ceapan go bhfuil se sin Thar bheith réasúnta, mar a dúirt mé hana tá céad seachta cethir teachta dála anseo agus táid an feimú. Cad tá mí ceart le ionadaí ó gach Gaeltacht. Ba mí ag teach go cuasaí tithíochta níos déanaí agus có pránach is atá an aib tithíochtas na Gaeltachtaí. Agus tá gá le gochanna chun maith le teachta dála chun é sinna chuir trasna do cibé cén rialtas atá an. So ní hiigem man aib ó híh tuile ionadaíochta. Is tuile den lechas atá I gceist agus tá sin ag tastáil go géarhain sa lá atá inniuán. So ní léon ionadaíochta an don na Hileán agus na Gaeltachtaí beaga. Agus sin an teachtarach ba láidir a tháinig trasna dúan nuair a hastalmuid fud na tíre. Ní leanaí mé rá tá an teachtareacht láidir agus mas féidir brenuair cad I an aib tuile ionadaíochta a bheith an Údarás nua. Gur maith. Ar bhí sé seo fléite chuí seo hin ní teachtareacht ní léon teachtar difriúil agam. You know, tá rudí a bhhad níos fearr tar éis an bhile seo agus tar éis na táchán nar bhfuil siad ag an nóid seo. Ba ionaíocht bútaí ó Chorcaí, Port Láirge, chun na muí ar an bord inis nach bhfuil an inis. Agus freisin, as I cantarí nach mai díirithe ar mord, tá na cuiste réigeanú le bhainithe freisin, agus be cóileirí áitiúil as na cóileirí as na réigeanú Údarás ar na cóileirí áitiúil sin ag obair. Leis ball an Údarás ar na cuisteí réigeanach sin. Agus tá sé sin tábhachtach chun go mbeidh gothanna as na Gaeltachtaí beaga, béis siad an bagad a cóileirí chundaig an cóileirí as an Údarás áitiúil an obair ar an cuiste réigeanach sin I partnership leis bord an Údarás. Mar dúirt mé an ihe hana, ní Údarás é a bháin, is bord stad é freisin, agus tábhachtach gur mbeidh méid an daoine chorán, ní léon gá den sanoliacht a cheannach isteo, mar bhaid an sanoliacht ar an mord, agus go mbeil tá taithí a géirí a daoine. Dúirt mé an ihe hana, gur chur mé tuiscint go dtí lasithe go an céad céim eile, faoin leagan amach nach 6 qualifications go mbeidh ag léirú ar an mord, chun direction a horse go pass, go mai léitir mas sa bhile, agus tá mai chun é sin I dhéanamh. Agus ba cheart go mai teoríocht dá, agus gur ceapan gur cheart mór é go farsanta, agus tá mé géirí scrúdú ar mai mé an legad ma ar mai duine as den Ileán an. Ach mar le a taithí tegan tosathe teachtas nó agus ba is agad an teachta mac agus tegan an teachta Conley. Ní bhaid Ileán nuairtá duine as Ileán ar bháin ba gach Ileán ag éirí duine ar an bord. Agus I mo chóramse, ní bord mór é feachtacht ar a bháin. Agus dúirt sína go cóirí áitiúil a bhhad níos mó gus rá siad é feachtacht. Ceapan go bhfuil an bord seo mar tá leagan amach, ceapan go bhfuil an mix an idir daoine tá togha agus daoine mai ceapathe, gur rud maithé le haid bord Údarás agus le haid bord stad. Agus sin an fáil go bhfuil siad leagan amach. Agus mar dúirt mé agus galam a rís, raibh an céad céim eile chuirmid scrúdú ar leagan amach cáil sais cáile chun gur mbeidh pass in an daoine a fiocú tríd pass, so ní bháin an ára ba páirteachán, ba pass an tábhachtach ar an ránach seo. So leis beidir gur leagan amach sa céad céim eile na qualifications gur caithfí pass úsáid agus iad ag chur feachtas chun daoineáil ar an bord le chéile. Agus just bhhalam intú le cantóirí ó sin féin maidir leis an rud seo. Is í rónach an rudé go bhfuil muid I géirí daoine le Gaelge lífa
agus nach bhfuil tithe in anna all atá na cónaí taobh an witting Gaeltacht iad lig a cuineála math ó a bheith in an gol Údarás na Gaeltachta. Is é rónach an scéile maithe sa maithe, cos ba méid cant fi géir céim tíochta níos déine, agus an brú atá orrinne ó banú an talamh agus na heagreachtaí eile, ag tá I deangáil leanúnach linn I grá níl siad in an, níl rochtain cheach na Gaeltachtaí log. So, in anón dailá leis an bhaib sin, tá méid I chur leis an bhaib I grá, well, ní féidir, mar níl tú sa ceantar. Sin an rud atá leige maith an seo resides in the area. Bhfuil cónaí nó eirthaí sa limis déir le na manan. So, nílas agam ara, but what me seo, beidir go maith tú an I seo a phlé. I ggóics na géir céime atá an, agus gan an dara ráha ag a lán daoine ach a bheith ina cónaí taobh an witting Gaeltacht. So, gur magad. Tá bhí tréis alón am a caithfh faoi chun go mbeidh an bord níos mó, chun go mbeidh níos mó daoine a thabhadh. Agus tuigim go bhfuil breúir daoine agus nach bhfuil mór an deisne agus ba sin á phlé ag an puinte seo chun tithe ceannach ach mar oscail méid an bord agus tucha an bord go dtí daoine as an Gaeilge, ní bhaith sé Údarás na Gaeltachta. Ba daoine beidir nach mai ein sim, sin an dá séir gur nach mai sim an atá na cónaí taobh an witting den Gaeltacht, don oscóir na daoine agus I togha agus beidir nach mai mór an sim acu. So, tuigim an tá mé géirí gur mai an daoine in an dul oscóir na daoine ach tá sé tábhachtach mar thomsir go mai cáileán chun go mai sim ag daoine sa Gaeltacht go mai Gaelgóirí sin legan yma, ac nílas agam an bhfuil si bheith rá gwyl an tág an oscailte go gach duine, a nó teigim go mai tú a géirí Leasú beidir an céad céim eile agus tam an leis é sin a phlé. Ach sin just nar hiigim caiim ar nar hiigim go dtíreach cad bhfuil tú teachta, so bhfuil tú a géirí go mai na tág an oscailte go gach duine sa tír, nó ar mai céntáis ceangailta gur chaithimid a bheits go dtí an Gaeltacht nó go dtí an Gaeilge. So beidir go mai mit an é phlé idir aniu agus an céad céim eile. Ach sin an fáibh agam an bhfuil méid oscailte go gach duine. Beidir daoine nach bhfuil aon ceangailta nó aon sim sa Gaeilge feiceann siad tágán agus beidir go mai siad ag obair mai siad ag imar ar platform amháin nó platform eile ag bhain úsáid as beidir man sosiálta. So just beidir go mai bin an é phlé, tá súil agam go mai na ciste na cuiste bunithe agus tá ansásta dul ó scóring an cuiste nua iad cuiste sin a phlé. So just níor hiigim go dtíreach cad a bhfuil tú ag teacht in san píosa seo. Okay, go. Fáilte bhfuil tú oscailte an rud seo a phlé. Agus just tá mé ag rís ag díúhas ar na daoine a tháinig ar ggóir agus na daoine ar fanna léagsúla ar chlár telefíse agus radio. Agus formhór acu tá siad ina cónaí taobh an witting Gaeltacht. Agus ag chur an núl nach bhfuil siad in an teacha áil. Agus siad sin ag obair na gapala ó dhéanamh acu chun an córas athrú. Agus cinse bheith is tóthe go mai sim acu seasamh. So, tá agam bhfuil sé níl sé chu siimplí sin, tuige mé sin, ach mar a dúirt an teachta agus a snodaí ar a leid tá bunríochtanas ó híomh level áradí Gaeilge, sa sin bunríochtanas, agus níl sin ag a lán daoine, ach ní mór dún breanú ar an cáis seo ar rís gur magad a caiith. Aaron? Agus ní bheith granhar ag an puinte seo, tá réiteach agam go dtí an fáib sin cuasaí pas. Tá sé legan am at bil, go maiid sin na 6 daoine go bhfuil cáilachan, go bhfuil sim Gaeilge, tá sé legan am go intach ag an teachta beginnis. Sin é na 6 daoine bhaid i géirí chuirtar ar mód trí cuasaí pas, trí an PAS atá legan am as bhfuil a bhí cónathe ach cuasaí tágán
táim an na phléin, agus beidir chumid just tá bóthar agam. You know, it's na léon atá an, teagam go bhfuil electroínta gagin agus ach just gur mai daoine in andal leis na cáiltí leis a Gaeilge nach bhfuil mór an him acu cuasaí Gaeilge nóí folasí Gaeilge nóí dúslan Gaeilge go bhfuil siad géirí an Údarás a úsáid mar ordan den rudí eile. So tá mé an é phlé ach freisin tá bailach pas an chun daoine nach mai go bhfuil simime Gaeilge agus go bhfuil cáiltí Gaeilge an a chur mór agus ba siad an dulgadí an board tríd an cuasaí pas.